Чойнаш а вовшийн дог дохадан, урс Ӏоьттина, топ тоьхнийна, чойнаш къоман дог дохош йина йолчо. Цундела ма хуьллу, вай къамелаш дийр ду, вай зуькарш дийр ду, вай ша дерг дийр ду. Бакъду, махках ваьллаш ву Хьаьжа, со ша махках волуш, цо даима а вайна дуьйцуш хезна а ду, цо дала хинниг варелаш бераш, вовшийн духа дезаш хилалаш. Тобанаш ма елаш. Тобанаш ма елаш бераш. Оцу Дела сийлахь шух тобанаш хилча дийнахь дуьйна дахьа, шу мостагӀа толур ма ву шуна. Шу мостагӀа толахь, шайн чуьра доьзал дай хила дуьтур ма дац шу. Варелаш, къест ма къесталаш вовшех. Вовшийн мархьарчий цхьаьна хилалаш массо а аьлла, иштта вайга весет а дина, махках ваьлла Хьаьжа. Со волу, мама. Ша дӀавоьдучу буьйсанна, чоьхьа а ваьлла, набаран бийшан Ӏохкуш болчу шен доьзална тӀехӀоьттина иза. Ткъа Хьаьжин доьзал муха хилла? Нехан бераш-м Ӏуьйранна арадовлий, сарраза ловш даьлла чу баьхкича, шайн мерзаниг яа а йиъна, еззарг мала а мелла, буза а буьзна дӀабуьйшура нехан доьзалш. И Хьаьжин доьзал меца болуш, гӀийла болуш, дӀатаьӀ-таьӀначохь набарш а кхетий буьсура. Иштта Ӏохкуш болчу оцу шен доьзална тӀе а хӀоьттина, марша Ӏойла шу, Ӏадика йойла шу аьлла, оцу шен доьзалле Ӏадика йира цо. Хьуьлла соннехь Ӏуьллуш ю бахара Айсет, Хьаьжин жимах ерг. Цунна тӀе вахара бахара иза. ТӀе а вахана, улле охьа а лахвелла, иштта аьлла, цуьнан коьрта тӀе куьг диллира цо. Айсет, хьан некъ хадийначун некъ хадор бу ша. Хьан дог дохийначун дог дохор ду ша. ХӀокху Киши-Хедин доьзаллин бала бекъе хьайна а бисина, оцу Ӏарбойн махкахь йоьлхуш лелана йолу шен жима Айсет, Дала дуьненан бала декъал бойла хьан аьлла. Хьала а гӀаьттина, неӀарта тӀе кхаччалц дӀавахара иза, юха хьан чу вирзича, декъелца коч кӀеда ю бахара цуьнан вилхана. Хьаьжий дӀавоьдучу буьйсанна. Цул тӀаьхьа зама а яьлла, Айсет юха ДегӀастан чу еанчу хенахь, балхаш охьа хьаялийна цига Ӏарбойн махкахь. И еана йолчу хенахь, Айсетига хаьттира бахара махка тӀера Юсуп-Хьаьжас: «Делахь, Айсет, хьан да махках волучу буьйсанна, хьо сема хиллехьара, ма лалур дацара хьоьга иза», – аьлла. Цо и аьлча, хӀара нана пӀелг санна, доккхий хиш охьадоладелира бахара Айсет. Юсуп-Хьаьжа шен да махках волучу буьйсанна, ша наб кхеттера бохуш верг мила ву элира бахара цо. Эццехь гучуделира бахара и наб кхетта хилла ца хилар. ТӀаккха нахе маьхьарий дойлира бахара боьлхуш. И шен да шена улле охьа а лахвелла, шен коьрта тӀе куьг диллина, цо шен Ӏадика ечу заман чохь сема яра хьуна ша, Юсуп-Хьаьжа. Бакъду, ша хьала а гӀаьттина, дада, ша яийта хьайца, я ша а йитий ма гӀо хьо аьлла, ша тӀаьхьакхайта яьллехьара, шен дена дуьненан бала базлур бара. Цундела озийна пха байний хьуна, Юсуп-Хьаьжа, элира, байна шена. Оцу кеппара дегӀан меженаш оза а йина Ӏуьллуш яра хьуна ша. Оцу веза волуш Дала, Юсуп-Хьаьжа, хӀокху дуьнен кийрахь кхин гур а воцуш, иштта да дӀавоьдуш, буьйса ма йоуьйтийла, цхьанна йоуьйтийла. Цара иштта хала, оцу тайпана хала а долуш, лела а дина, хӀара да а веана, вайга хьаделла хилча, иштта тов санна вовшийн дукха а дезаш, вовшийн гӀиллакх долуш, ларам а болуш, вовшийн ца хилча йиш йоцуш, цара лайна балан дуьхьа вовшийн дукха деза деза вай. Дала вовшийн дезар вай вай.